Iṛumaniyen 15:13. Tura, Illu n usirem ad ken-iččar d lferḥ akked lehna di liman, iwakken ad tfeggḍem d asirem s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Amin. Amin. Ihi tameddit-agi ad kemmleɣ deg umazrar neɣ la série n tedwilin i d-ttawiɣ. Ṣṣbeḥ-agi mmeslayeɣ-d ɣef uɣḍas deg waman neɣ l'immersion dans l'eau. Tameddit-agi ad kemmleɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef uɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen. Nniɣ-d dakken awal-agi baptiser i nessexdam di tektabt iqedsen s tneglizit mačči d awal n tneglizit, meɛna d lmenṭeq kan n yiwen n wawal n tyunanit. Yerna lmeɛna n wawal-agi n tyunanit, mebla acemma n ccek, d aɣḍas neɣ l'immersion. Ɣef wayagi i ssexdameɣ awal-agi immersion. Ṣṣbeḥ-agi mmeslayeɣ-d ɣef uɣḍas neɣ l'immersion deg waman, tameddit-agi ad d-mmeslayeɣ ɣef uɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen. Twalam, llan sin wudmawen n uɣḍas. Yella ttawil n uḥwiḍ n lɛum, ideg ara tkecmeḍ deg waman alamma ɣummen-k s lekmal-ik, sakin ad d-teffɣeḍ seg-sen. D wagi i d aɣḍas deg waman. Mbeɛd yella ttawil n ucercur n Niagara. Cfiɣ tikkelt tamezwarut mi beddeɣ ttwaliɣ acercur n Niagara, nniɣ i yiman-iw, yiwet kan la seconde ara tbeddeḍ seddaw n ucercur-agi, dɣa ad tellexseḍ s lekmal-ik. D wagi i d aɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen. Anda akk i d-ittwawṣef weɣḍas-agi di Tira Iqedsen, teqqar-d belli s wudem neɣ s wayeḍ Ṛṛuḥ Iqedsen iṣubb-d fell-asen sufella. Ihi dagi ad d-nettmeslay ɣef sin n weɣḍasen. Aɣḍas deg waman, yeɛni ad tkecmeḍ deg-sen, ad tkecmeḍ alamma ɣummen-k, sakin ad d-teffɣeḍ seg-sen. Aɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen, ad tiliḍ kan seddaw-as, dɣa ad d-iṣubb fell-ak. Meɛna di snat n liḥalat-agi, ilaq ad tettwaɣeḍseḍ s lekmal-ik, mačči kan yiwet n tama seg-k, mačči kan d aṛuccu, meɛna ad tettwaɣeḍseḍ s lekmal-ik. Tura d ayen issewhamen mliḥ, imi aqeddem n Yasuɛ di yal yiwen di ṛebɛa l-Anaǧil, ibder-d s ttedqiq belli Yasuɛ Lmasiḥ ad yesseɣḍes di Ṛṛuḥ Iqedsen. Ttwaliɣ belli drus maḍi n wazal i yettunefken i wayagi. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ ṛebɛa-agi n yeḍrisen i yellan di yal Linǧil. Matta ixef wis 3 taṣeddart tis 11. Yuḥenna Aɣeṭṭas yenna-d: "Nekk sɣeḍseɣ-ken deg waman i ttuba, meɛna ad d-yas yiwen mbeɛd-iw, wagi d Lmasiḥ, yugar-iyi, ur uklaleɣ ara ad refdeɣ arkasen-is. Netta ad ken-isseɣḍes di tmes n Ṛṛuḥ Iqedsen." Sakin di Marqus ixef amezwaru, taṣeddart tis 8, dagi ara naf aqeddem-nni. D Yuḥenna Aɣeṭṭas i d-yemmeslayen, yenna-d: "Nekk sɣeḍseɣ-ken deg waman, netta ad ken-isseɣḍes di Ṛṛuḥ Iqedsen." Sakin di Luqa 3, taṣeddart tis 16, ad d-naf amek i d-yenna Luqa tidet-agi. Yuḥenna Aɣeṭṭas yenna-d, Yuḥenna yenṭeq yenna-yasen merra: "Nekk sɣeḍseɣ-ken deg waman, meɛna ataya yiwen yugar-iyi, ur uklaleɣ ara ad s-fsiɣ ula d tinilwa n warkasen-is. Netta ad ken-isseɣḍes di Ṛṛuḥ Iqedsen akked tmes." Sakin di Linǧil n Yuḥenna, ixef amezwaru, taṣeddart 33. Wagi d aḥric seg uqeddem i d-iqeddem Yuḥenna Aɣeṭṭas Yasuɛ s wudem unṣib neɣ la présentation officielle. Di yal tikkelt i d-ittuqeddem Yasuɛ di yal yiwen di ṛebɛa-agi l-Anaǧil, yura s ttedqiq belli Yasuɛ Lmasiḥ ad isseɣḍes agdud-is di Ṛṛuḥ Iqedsen. Tura, di Linǧil n Yuḥenna, aqeddem n Yasuɛ innekmal kter. Ibda deg ixef amezwaru, taṣeddart 29. Azekka-nni Yuḥenna iwala Yasuɛ iteddu-d ɣur-s, dɣa yenna: "Atan izimer n Yillu i yettekksen ddnub n ddunit." Sakin ikemmel yenna-d di tṣeddart 33: "Nekk lliɣ ur ẓriɣ ara anwa-t, meɛna win i yi-d-iceggɛen ad sɣeḍseɣ deg waman yenna-yi-d: Win ara twaliḍ iṣubb-d fell-as Ṛṛuḥ, yers-d fell-as yerna idum fell-as, d netta ad yesseɣḍes di Ṛṛuḥ Iqedsen. Nekk walaɣ-t yerna cehdeɣ-d belli d netta i d Mmi-s n Yillu." Yuḥenna yenna-d tlata n leḥwayeǧ: d wagi d izimer n Yillu, d wagi d Mmi-s n Yillu, yerna d wagi ara yesɣeḍsen di Ṛṛuḥ Iqedsen. Nekni nuɣ tannumi akken ilaq akked tefyirt-agi belli Yasuɛ d izimer n Yillu, meɛna ayagi yella kan di yiwen n Linǧil. Wamma di ṛebɛa-agi l-Anaǧil, yura s ttedqiq belli Yasuɛ Lmasiḥ d netta i yesseɣḍasen di Ṛṛuḥ Iqedsen. S imeslayen nniḍen, tagi d yiwet si leḥwayeǧ yesɛan azal kter i nuḥwaǧ ad nissin fell-as. Yelha mliḥ ad t-nissin am umsellek, ad t-nissin am izimer n Yillu, meɛna mačči dagi teḥbes. Meɛna daɣen yesɛa azal mliḥ ad t-yissin yal yiwen deg-neɣ akken ilaq, yerna mkul yiwen weḥd-s, am win yesseɣḍasen di Ṛṛuḥ Iqedsen. Mbeɛd mi yesnekmal leqdic-is dagi di lqaɛa, mbeɛd ḥeggu-ines, di Luqa ixef 24, ala, surfet-iyi, di Lecɣal ixef amezwaru, di tseddarin 4 akked 5, Yasuɛ iɛawed-d i lweɛd-agi. Yewɛer mliḥ ad neḥseb acḥal n tikkal i d-ittunefk lweɛd-agi di Lanaǧil. Lecɣal ixef amezwaru tiseddarin 4 akked 5 yenna-d ɣef Yasuɛ, mi yella itett yid-sen, yeɛni inelmaden-is, yumeṛ-asen ur ttṛuḥun ara si Yarucalim, meɛna ad ṛǧun dinna lweɛd n Ubabat, ayen akken i teslam sɣur-i. Yuḥenna yesseɣḍas deg waman, meɛna kunwi, gar-aɣ d kra n wussan, ad tettwaɣeḍsem di Ṛṛuḥ Iqedsen. Ihi Yasuɛ iḥuder iwakken ad d-iɛawed i lweɛd-agi, swayes i t-id-iqeddem i Yuḥenna aɣeṭṭas, d akken ad yili d win ara yesɣeḍsen di Ṛṛuḥ Iqedsen. Tura, wid merra i d-issefhamen Taktabt Iqedsen, msefhamen belli asnekmal n lweɛd-agi n Yasuɛ, yura wayagi di tektabt n Lecɣal ixef wis sin, tiseddarin si 1 ar 4, yeɛni deg wass wis 50. Ihi bɣiɣ ad d-ɣreɣ d acu i d-tenna Tektabt Iqedsen dagi. Sakin s lemɣawla, ad d-nwali aṭebbeq yellan di tseddarin-agi. Lecɣal ixef wis sin taseddart tamezwarut. Mi d-yewweḍ wass n lɛid n ledwar, nnejmaɛen akken ma llan deg yiwen n umkan. Deg yiwet n teswiɛt yekka-d yiwen n ṣṣut seg yigenni, am waḍu iǧehden, iččur-d akk axxam-nni ideg qqimen. Banen-asen-d yilsawen iferqen amzun n tmes, dɣa rsen-d ɣef yal yiwen deg-sen, ččuren merra d Ṛṛuḥ Iqedsen, dɣa bdan heddren s tutlayin neɣ s tmeslayin nniḍen, akken i sen-yefka Ṛṛuḥ Iqedsen ad t-id-inin, yeɛni ɛla ḥsab n wayen i sen-d-yefka. Ihi llan tlata n yisurifen i yettemseḍfaren di termit-agi. Uqbel kulci, ayagi d aɣḍas. Ṛṛuḥ Iqedsen iṣubb-d sufella, dɣa yesɣeḍs-iten. Yeččur akk amkan-nni ideg llan qqimen, ttwaɣeḍsen-d sufella. Lḥaǧa tis snat, yal yiwen deg-sen yeččur-it Ṛṛuḥ Iqedsen weḥd-s. Ur telli ara kan d tarmit i d-ɛacen akken d tarbaɛt, meɛna tella d tarmit ideg yal yiwen deg-sen yeṭṭef-d amur-is. Lḥaǧa tis tlata, yella-d ufeggeḍ. Afeggeḍ i iɛeddan i ugama seg wakken ččuren. Ayagi yeddukel akked yiwen n umenzay i yellan di Matta ixef 12, taseddart 34. Matta 12, 34. Aḥric kan aneggaru si tseddart-agi. Yasuɛ ad d-iqqar, d ayen i yeččuren ul i d-yetteffɣen seg imi. Sefhameɣ-d ayagi s imeslayen-agi ara d-iniɣ. Mi ara yeččar wul-ik, ad d-yettfeggiḍ seg imi-k deg umeslay. Yerna llan waṭas n yiḍrisen di Lɛehd Ajdid i d-yettmeslayen ɣef yimdanen i yeččuren s Ṛṛuḥ Iqedsen. Sneqdeɣ yal yiwen seg yiḍrisen-agi, ufiɣ-d di yal tikkelt ayen i d-iṭṭafaren ayagi, d akken amdan-nni yemmeslay-d, neɣ icar-d, neɣ yemmeslay-d s tutlayin. Ihi wagi d yiwen n umenzay amatu. Ihi d ayen i yeččuren ul i d-yettfeggiḍen seg imi. Mi ara yeččar wul alamma yettfeggiḍ, afeggeḍ-agi ad d-yeffeɣ seg imi deg umeslay. Dɣa d ayagi i d-yeḍran deg wass wis 50. Makken i ččuren, akken ma llan, bdan heddren s tutlayin nniḍen, akken i sen-yefka Ṛṛuḥ ad t-id-inin, yeɛni imeslayen i sen-d-ifka Ṛṛuḥ Iqedsen. Yerna yesɛa mliḥ azal ad nefhem belli tagi d tamsalt ideg ilaq ad yemɛawan Yillu akked umdan. Illu yeččur-iten, meɛna nutni bdan heddren. Mačči d Ṛṛuḥ Iqedsen i d-ihedṛen, d nutni i ihedṛen. Ṛṛuḥ Iqedsen yefka-yasen-d kan tutlayin. Mlaleɣ-d aṭas, imi acḥal ayagi nekk ttekkaɣ ɣer terbaɛt les pentecôtistes. Nnan-d: "A gma-tneɣ Prince, nekni nebɣa d Illu ara ixedmen kullec." Mlaleɣ-d yiwen, yenna-yi-d: "Nekk 25 n ssna-agi segmi ttṛaǧuɣ. Ttṛaǧuɣ Illu ad ixdem kullec." Nniɣ-as: "Ihi akka ad terǧuḍ ddunit-ik merra." Ayagi ur iwufeq ara tira. Illu ad ixdem amur-is, kečč daɣen ad txedmeḍ amur-ik. Kečč ad temmeslayeḍ, netta ad k-d-yefk tutlayt. Meɛna mačči d Illu ara yemmeslayen. dɣa bdan heddren s tutlayin nniḍen akken i sen-d-yefka Ṛṛuḥ ad t-id-inin. Ǧǧet-iyi ad d-iniɣ belli d ṣṣeḥ, inelmaden llan ttṛaǧun almi d-iṣubb Ṛṛuḥ Iqedsen deg wass wis 50, meɛna mbeɛd, ulac taseddart i d-yennan belli yella win yerǧan Ṛṛuḥ Iqedsen. Netta yettunefk-d mbeɛd ayagi, makken i ẓẓullen yerna snekmalen ccuruṭ i ilaqen, imir-nni kan ṭṭfen-d Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad d-iniɣ i yal yiwen dagi tameddit-agi, ma yella tesnekmalem ccuruṭ, yerna ad d-uɣaleɣ ɣer wayagi umbeɛd, yerna tfudem, tzemrem ad teččarem s Ṛṛuḥ Iqedsen dagi tameddit-agi. Ma yella mazal ur t-teṭṭifem ara, tzemrem ad t-teṭṭfem tameddit-agi. Umbeɛd ad d-nuɣal ɣer wayagi. Tura bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ciṭ ɣef wamek i d-yewṣef umceggeɛ Bulus ayagi. Di tebrat tis snat i Ikurintiyen, ixef amezwaru, taseddart 22, yenna-d, 2 Ikurintiyen 1:22, ad nebdu si 21. D Illu s timmad-is i ɣ-ireṣṣan yid-wen di Lmasiḥ, yerna d netta i ɣ-idehnen, d netta daɣen i ɣ-iḍebɛen, yerna yefka-yaɣ-d aɛerbun n Ṛṛuḥ deg wulawen-nneɣ. Ihi Bulus yenna-d snat n leḥwayeǧ: Ṛṛuḥ Iqedsen d ṭṭabeɛ, yerna d aɛerbun. Deg Ifasusiyen 1, taseddart 14, yessexdem imeslayen am wigi. Ifasusiyen 1:14. Yenna-d di tseddart 13, yis daɣen, yeɛni Yasuɛ, i tumnem, yerna tettwaḍebɛem s Ṛṛuḥ Iqedsen, i yettwaweɛden, i yellan d aɛerbun n lweṛt-nneɣ, alamma d lefdi n wid i d-iḥeṛṛ. Di tama-agi sfehmen-d aɛerbun belli d tazwart n lexlaṣ. Ihi aɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen d ayen i nezmer ad nwali, d ayen i nezmer ad nsel, mačči d lḥaǧa ara d-tɛaceḍ daxel-ik ur zmiren ara ad tt-id-walin wiyaḍ. D lḥaǧa i nezmer ad nwali yerna ad s-nsel. Bulus yenna-d d snat n leḥwayeǧ, d ṭṭabeɛ yerna d aɛerbun. Ihi, uqbel kulci ayagi d ṭṭabeɛ. Kečč aql-ik yakan d ayla n Yasuɛ, meɛna dagi yella ubeggen ɛinani belli kečč d ayla-ines, ad d-isers ṭṭabeɛ-ines fell-ak ɛinani. Ur ẓriɣ ara ma llan gar-awen wid ara d-immektin ussan-nni n zik ideg nessexdam tibratin, yerna ilaq fell-ak ad s-tɣelqeḍ s ccmaɛ yeḥman. Tecfam ɣef wussan-nni? Sakin ilaq ad tserseḍ ṭṭabeɛ fell-as. Akka swaswa i yella Ṛṛuḥ Iqedsen. Netta d ṭṭabeɛ yerna d ccmaɛ yeḥman. Sakin Yasuɛ ad d-isers ṭṭabeɛ-ines fell-as, dɣa ad k-iɛzel. Yerna teẓram tibratin yesɛan ṭṭabeɛ-agi ttwaḥadrent akken ilaq. Ttwaḥadrent kter n tebratin nniḍen. Mi ara tettwaɣeḍseḍ di Ṛṛuḥ Iqedsen, kečč d tabrat yettwacemmɛen. Ad ṭhellan deg-k akken ilaq, di lbusṭa n igenwan. Tura, awal wis sin, d tazwart n lexlaṣ, neɣ d aɛerbun. Yerna imi nekk ḥemmleɣ mliḥ tutlayin, ufiɣ-d belli awal-agi yelha mliḥ. Axaṭer di tɛebranit awal-agi d arbun. Di, ala, arabun. Di taɛrabt, ɛurbun. Di teswaḥlit, d arabuni. D yiwen n wawal i yellan di tutlayin-agi yakk. Yerna nekk lliɣ ttmeslayeɣ s taɛrabt, mi lliɣ ttidireɣ di Yarucalim acḥal n iseggasen aya, akked tmeṭṭut-iw tamezwarut, yerna cfiɣ ɣef yiwet n tedyant, deg 1947, nella nuɣal ɣer uxxam ajdid di Yarucalim, neḥwaǧ ad d-naɣ lkettan i liridu. Nruḥ ɣer temdint taqdimt, nufa yiwen n urgaz yeznuzuy lkettan n liridu, nufa ayen i nuḥwaǧ. Leḥsab-agi ara wen-d-fkeɣ d amedya kan, i wakken ad tfehmem. Nuḥwaǧ 20 n lmitrat, ssuma-ines ad d-nini 5 n idularen i lmitra. Ihi ssuma n lkettan-nni 100 n idularen. Nenna-yas i urgaz-nni: "Wali, ur nesɛi ara ssuma-agi ɣur-neɣ, meɛna ad k-d-nefk tis xemsa, 20 n idularen d tazwart n lexlaṣ." Teẓram amek i s-isemma s taɛrabt? Ɛurbun. Dɣa nenna-yas: "Ma akka i k-d-nefka tazwart-agi, cfu ɣef snat leḥwayeǧ. Lkettan-agi d ayla-nneɣ, ilaq ad ɣ-t-tɛezleḍ i nekni. Ur tezmireḍ ara ad t-tezzenzeḍ i walbeɛḍ nniḍen, axaṭer d ayla-nneɣ. Lḥaǧa tis snat, aɛerbun-agi i k-d-nefka d ṭṭmana d akken ad k-d-nkemmel ssuma i yeqqimen, sakin ad t-nawi." Dɣa d wagi swaswa i d aɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen. Yasuɛ yefka-d aɛerbun fell-ak, yerna iɛzel-ik i yiman-is. Mbeɛd ayagi, ur tezmireḍ ara ad tezzenzeḍ i wayeḍ. Lḥaǧa tis snat, Tagi d ṭṭmana-ines, aql-iyi-n ad d-uɣaleɣ, ad k-awiɣ yid-i. Yerna ma ad d-uɣaleɣ, ad d-awiɣ yid-i ayen yeqqimen si lexlaṣ, dɣa ad tiliḍ d ayla-w i lebda. Tagi d tteswira ifazen iǧehden ɣef tidet n weɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen. Tura, d acu i d ṭṭabeɛ? Wagi d asteqsi iɣef zemren ad mxalafen yimdanen. Meɛna bɣiɣ ad d-iniɣ, ɛla ḥsab-iw nekkini, Lɛehd Ajdid yefka-d kan yiwen n ṭṭabeɛ, wagi d lhedṛa s tutlayin nniḍen, ɛla ḥsab n wayen i wen-d-ifka Ṛṛuḥ Iqedsen ad t-id-tinim. Ḥṣiɣ akken ilaq yerna ula d kra gar-awen teẓram belli llant kra n trebbuyaɛ, gar-asent le mouvement Rastafari di Jamaica, kra n yimdanen si terbaɛt-agi heddṛen s tutlayin. Ayagi yessagad kra n yimdanen, qqaren-d: "Amek ara ẓreɣ belli d ayen ilaqen i d-ṭṭfeɣ?" Yasuɛ yenna-d: "Ma d Mmi-s n Yillu i telliḍ, di leɛnaya-k err ddehn-ik ɣer wayagi. Yerna ma tessutreḍ-as i Baba-k yellan deg yigenwan aɣrum, ur k-d-yettak ara azrem." Akka? S imeslayen nniḍen, ma yella tessutreḍ ayen ilaqen, ḥṣu belli tesɛiḍ ṭṭmana yuran sɣur Yillu, d akken ad d-teṭṭfeḍ ayen ilaqen, ur ilaq ara ad tagadeḍ. Tura ma mačči d Mmi-s n Yillu i telliḍ, lweɛd-agi ur ifeɛɛel ara. Ilaq ad tiliḍ d Mmi-s n Yillu. Yasuɛ yenna-d: "Ma tessutreḍ i Baba-k n igenwan, iwakken ad k-d-yefk Ṛṛuḥ Iqedsen, ad k-t-id-yefk." Ihi ṭṭabeɛ d lḥaǧa i nezmer ad nwali, d lḥaǧa i nezmer ad nsel, d lḥaǧa ɛinani. Ṭṭabeɛ ur yezmir ara ad yili d lbaḍna. Ma mačči akka, ur yesnekmalay ara iswi-ines. Ṭṭabeɛ, am wakken yella di Lecɣal ixef wis 2, akken ma llan, bdan heddren s tutlayin nniḍen, akken i sen-d-yefka Ṛṛuḥ ad t-id-inin. Tura, bɣiɣ ad d-iniɣ rebɛa n leḥwayeǧ ɣef wayagi. Lḥaǧa tamezwarut, wagi d ṭṭabeɛ i d-ṭṭfen yimceggɛen s yiman-nsen deg wayen i d-jerrben. Yasuɛ yenna-yasen: "Rǧut di Yarucalim alamma teṭṭfem-d lweɛd-nni n Ubabat." Dɣa rǧan 10 n wussan, makken i d-yusa Ṛṛuḥ Iqedsen, hedṛen s tutlayin, ur kemmlen ara di tmerǧiwt. D wagi i d ṭṭabeɛ i d-ṭṭfen di termit neɣ ajerreb-nsen. Lḥaǧa tis snat, wagi d ṭṭabeɛ i qeblen di tudert n wiyaḍ. Akka kra n lweqt ad d-nwali yiwet n tedyant ifazen. Lḥaǧa tis tlata, werǧin i ssutren ṭṭabeɛ nniḍen. Ǧǧet-iyi ad d-ɛiwdeɣ i wayagi axaṭer yesɛa azal mliḥ. Mlaleɣ-d aṭas n yimdanen di tudert-iw qqaren-d: "A gma Prince, amek ara ẓreɣ ma yella ttwaɣeḍseɣ di Ṛṛuḥ Iqedsen?" Nekk yella yakan wayen i d-jerrbeɣ. Lliɣ ttẓallaɣ s tidet yerna ttnadiɣ ɣef Yillu, meɛna amek ara ẓreɣ? Tiririt-iw d tagi: ad teẓreḍ mi ara d-teṭṭfeḍ ṭṭabeɛ. Mi ara tebduḍ ad theddreḍ s tutlayin nniḍen, akken ara k-d-yefk Ṛṛuḥ ad t-id-tiniḍ, dayen teṭṭfeḍ-t-id. Ad d-iniɣ belli tesɛiḍ-t netta s yiman-is, axaṭer mačči d lḥaǧa i d-teṭṭfeḍ, lameɛna d timmad. Ihi ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ tlata-agi leḥwayeǧ i tikkelt nniḍen. D ṭṭabeɛ-nni i d-ṭṭfen yimceggɛen, d ṭṭabeɛ i qeblen ɣer wiyaḍ, yerna werǧin ḍelben ṭṭabeɛ nniḍen. Yerna Lɛehd Ajdid ur d-yefki ara ṭṭabeɛ nniḍen. Ulac abdil nniḍen di Lɛehd Ajdid. Yyaw ad d-nwali, ad d-nwali acu d-yenna Yasuɛ di Luqa 24, tiseddarin 52 akked 53, mbeɛd mi d-yeḥya gar lmeytin, mi yella yettaǧǧa sslam i yinelmaden-is, yenna-d, Luqa 24, 52 akked 53. Seǧǧden zdat-s, ala, surfet-iyi. Mačči d annect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ. Wagi, d axemmim nniḍen i bɣiɣ ad d-sufɣeɣ syagi. Aṭas n yimdanen i d-iqqaren, aql-iyi ferḥeɣ mliḥ, aql-iyi ččureɣ d lferḥ, lliɣ ḥemmdeɣ Illu di yal taswiɛt, ɛni mačči d wagi i d ṭṭabeɛ? Yelha akk wayagi, meɛna mačči akka i d-iqqar Lɛehd Ajdid. Yelha ad teččareḍ d lferḥ, yelha daɣen ad tḥemdeḍ Sidi Ṛebbi, meɛna mačči d wagi i d ṭṭabeɛ n Lɛehd Ajdid. Tura ad wen-d-iniɣ amek i ẓriɣ ayagi, axaṭer mbeɛd ḥeggu n Lmasiḥ si gar lmeytin, yura ɣer taggara n Linǧil n Luqa. Mbeɛd mi yettwarfeɛ ɣer igenni, seǧǧden zdat-s, mbeɛd uɣalen ɣer Yarucalim ferḥen aṭas, yerna zgan deg ufakan, ttḥemmiden yerna ttbaraken Illu. Ihi llan ferḥen aṭas, zgan ttḥemmiden yerna ttbaraken Illu, meɛna ur d-ṭṭifen ara ṭṭabeɛ. Yerna ur t-id-ṭṭifen ara alammi d ass wis 50. Yasuɛ yenna-yasen, rǧut alamma. Mbeɛd ur kemmlen ara di tmerǧiwt. Mbeɛd mi d-iṣubb Ṛṛuḥ Iqedsen yerna hedṛen s tutlayin, d tinna i d taggara n tmerǧiwt. Tura ttwaliɣ belli tella yiwet n tedyant di tektabt n Lecɣal i d-ittbegginen ayagi akken ilaq. Bɣiɣ ad d-nɣer ayagi. Tella di Lecɣal ixef wis 10, ɣer taggara n yixef-agi. Tessnem taqsiṭ-agi? Buṭrus yettwawelleh ɣer wexxam n Kurnilyus s wudem yesteɛǧiben, netta ur yebɣi ad iruḥ ɣer din, axaṭer ur d-yewwi ara fell-as, netta yellan d uday ad yekcem ɣer wexxam n lberrani, xelli ɛad-ik ad yečč yid-sen. Meɛna mi t-iḥreṣ Yillu, iruḥ yerna yewwi yid-s setta n wudayen nniḍen i yumnen. Yebɣa ad yesɛu inagan. Dɣa mi yella Buṭrus ihedder-asen, yettmeslay-asen ɣef Yasuɛ, di Lecɣal 10 taseddart 44, yura: Mazal Buṭrus ihedder, mi d-iṣubb Ṛṛuḥ Iqedsen ɣef wid merra i yellan ttḥessisen i wawal. Yelha mliḥ ad nẓer anda i d-yessewṣel deg ubeccer-ines. Di tseddart-nni uqbel yenna-d: Lanbeyya merra cehden-d fell-as, yeɛni Yasuɛ, belli kra n win yumnen yis, s yisem-is, ad s-ttwaɛfun ddnubat-is. Yerna imdanen-nni yeččuren d nniya n uxxam n Kurnilyus umnen-t, yerna ṭṭfen-d leɛfu n ddnubat. Mbeɛd mi d-ṭṭfen leɛfu n ddnubat, Ṛṛuḥ Iqedsen yewjed ad d-iṣubb fell-asen, twalam? Ihi yeqqar-d: Mazal Buṭrus ihedder, mi d-iṣubb Ṛṛuḥ Iqedsen ɣef wid merra i yellan ttḥessisen i wawal. Lmumnin iḍehren, wigi d udayen-nni i yumnen, widak-nni merra i irufqen Buṭrus dehcen, imi tukci n Ṛṛuḥ Iqedsen temmar-d ula ɣef wat leǧnas. Cfut, llan usan-d ɣer dinna, nutni ɣilen belli Linǧil yettunefk-d kan i wudayen. Ur uminen ara belli at leǧnas ad uɣalen d imasiḥiyen. Meɛna mi akken i sen-slan ttmeslayen s tutlayin, nnan-d: Dayen, ur nezmir ad d-nini acemma ɣef wayagi. Yerna acuɣer i yumnen? Yura: Axaṭer slan-asen heddren s tutlayin, yerna ttḥemmiden Illu. Ur sɛin ara akk ttbut nniḍen, yerna ur ssutren ara akk ttbut nniḍen. Meɛna zemren kra n yemdanen ad d-inin ass-agi: Axir lukan qqimen rǧan azal n setta smanat i wakken ad walin ma yella wwin-d lfakya neɣ ala. Meɛna ur xdimen ara akka. Ur d-nettmeslay ara ɣef lfakya. Nettmeslay-d ɣef tukci. D leḥwayeǧ yemxalafen, meɛna di snat yid-sent sɛant azal. Tukci yettaṭṭaf-itt-id umdan ɣef yiwet n tikkelt. Ma d lfakya tettas-d s unerni yettaṭṭafen lweqt. Kra gar-awen akken kan i txedmem tameɣra n tlalit n Lmasiḥ, yerna mebla ccek tewwim-d ttejra n Noël. Akka neɣ ala? Yerna ɣef ttejra-agi n Noël neɣ seddaw n ttejra-agi tsersem tiresfin-nwen. Dɣa imdanen-nni iwumi d-theggam tiresfin-nni usan-d, xtaren tarzeft-nsen, dɣa ṭṭfen-tt-id. Tarzeft nettaṭṭaf-itt-id ɣef yiwet n tikkelt. Ma d lfakya tettemɣi-d ɣef ttjur n ttfaḥ, ur tettemɣi ara ɣef ttjur n Noël. Yerna ayagi yettaṭṭaf lweqt. C'est un processus. Tura ilaq ad tfehmem mliḥ belli lfakya tesɛa mliḥ azal. Meɛna ur ssexlaḍet ara gar lfakya akked tukci, nekni dagi ad d-nettmeslay ɣef tukci n Ṛṛuḥ Iqedsen. Yeɛni d lḥaǧa i tzemreḍ ad d-teṭṭfeḍ deg yiwet kan n tikkelt. Dɣa akkagi, Buṭrus yenna-d ɣef wat uxxam n Kurnilyus, imiren yenṭeq Buṭrus yenna: Yella win izemren ad iqḍeɛ aɣḍas deg waman i wigi, ittunefk-asen-d Ṛṛuḥ Iqedsen am nekni. S imeslayen nniḍen, ur yexdim ara lxilaf gar yemdanen-agi akked wayen i d-yeḍran deg wass wis 50. Kra n lweqt mbeɛd, mi d-yeḥka i yimeddukal-is udayen i yewten deg-s, yerna nnan-d ur ilaq ara ad iruḥ neɣ ad ihder i wat leǧnas, Buṭrus yenna-d di Lecɣal ixef 11 taseddart 15: Akken i bdiɣ lhedra, Ṛṛuḥ Iqedsen iṣubb-d fell-asen, akken i d-iṣubb fell-aɣ tazwara. Ur yuri ara dagi belli deg uxxam n Kurnilyus yella-d waḍu iǧehden neɣ ilsawen n tmes, meɛna s yiwet kan n lḥaǧa swayes i ɛeqlen tarmit-nni. Akken ma llan bdan heddren s tutlayin nniḍen. Ihi ad d-iniɣ, yernu umneɣ belli ulac akk deg-s ccek, wagi d ṭṭabeɛ-nni i d-ṭṭfen inelmaden, d wagi d ṭṭabeɛ i qeblen ɣer wiyaḍ, werǧin ssutren ṭṭabeɛ nniḍen, yernu ur zmireɣ akk ad d-afeɣ ṭṭabeɛ nniḍen, yettunefk-d di Lɛehd Ajdid. Tura nekk ẓriɣ, yezmer lḥal akter n waṭas gar-awen, d akken ameslay s tutlayin tikwal ttwalin-t yemdanen d lḥaǧa yessewhamen, yeffɣen i ubrid, llan ula d wid i t-ittwalin d ccɣel n cciṭan. Cfiɣ yiwet n tikkelt, yella yiwen uqeddac anǧili ur yebɣi ara ad yelḥu yid-i deg yiwen n ubrid, axaṭer yeẓra belli ttmeslayeɣ s tutlayin, twalam? Nekk dayen semmḥeɣ-as, meɛna ur t-wufqeɣ ara deg ixemmimen-is. Twalam tikwal Illu yesrusu-d di tazwara n termit lḥaǧa yecban ssebba n uɣelluy. Ma yella ur teddiḍ ara seg wul-ik, yezmer lḥal ad tfecleḍ. Imdanen i yettmeslayen tutlayt werǧin lemden-tt, tikwal ad sen-iɛǧeb lḥal mliḥ, dɣa wiyaḍ ad walin ayenni diri-t. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli nekkni d-yekkren di tmettiyin umi qqaren anglo-saxonne, américaine et européenne, nesɛa yiwet n tteswira ixeṣren mliḥ ɣef tidet n teflest tamasiḥit. Lḥaǧa tamezwarut, nettwali-tt amzun d lḥaǧa yettwaɛeḍmen mliḥ. Di tmezdayt ur tezmireḍ ara ad tmeslayeḍ s taɣect ɛlayen. Ad tbeddeḍ neɣ ad teqqimeḍ yerna ad tecnuḍ leḥmadi, meɛna ur tezmireḍ ara ad d-tesbeggneḍ lferḥ-ik akken i tebɣiḍ. D tagi i d tteswira n tmasiḥit swayes i ttwaṛebbaɣ. Lliɣ ttruḥuɣ ɣer tmezdayt tmanya n tikkal di ssmana s ṭṭul n 10 n yiseggasen, ihi sɛiɣ aṭas n tejriba. Meɛna mačči d tagi i d tteswira i yellan di Lɛehd Ajdid. Aṭas gar-aneɣ i yettneɛtaben axaṭer ur nelli ara s tidet d ilelliyen i wakken ad d-nesbeggen ayen i ixeddem Yillu deg-neɣ. Ad teɣrem ɣef wegdud di Tira Iqedsen, suɣen, ɛeggḍen, ttnazaɛen, wten afus, ceḍḥen, cnan, ferḥen mliḥ. Llan ččuren d leḥrara. Kra akken n lweqt, lliɣ d aqerru ɣef yiwet n tesdawit ideg qqaren iselmaden deg usamar n Tefriqt, yerna ḥwaǧeɣ ad sqedceɣ iselmaden. Dɣa lemdeɣ-d d akken aselmad yezmer ad yesɛu akk timusniwin i ilaqen, meɛna ur yettili ara d aselmad ifazen. Aselmad nniḍen yesɛa ciṭ maḍi n tmusni yerna iɣleb-it umezwaru-nni mliḥ, yezmer ad yili d aselmad ineǧḥen yerna ifazen, axaṭer yesɛa leḥrara. Teẓram, ufiɣ-d belli ulac akk abdil i leḥrara. Mi nella nekk akked Ruth di Musku aseggas iɛeddan neɣ kter n useggas aya, akked wazal n 1000 n imasiḥiyen ijdiden. Lliɣ ɣerqeɣ di leḥrara-nsen, dɣa nniɣ i yiman-iw, ay Illu, ttmenniɣ ad izmireɣ ad afeɣ ayagi ula deg imukan nniḍen. Bdan cennun, qqaren-d, Yasuɛ Lmasiḥ d Ssid ɣef kullec. Kemmlen akken azal n 10 n ddqayeq. Ur uḥwaǧen ara win ara ten-iseddun, ur zmiren ara maḍi ad ḥebsen. Nekk akked Ruth nseǧǧel ciṭ si lmusiqa-nni-nsen ifazen. Dɣa mi nuḥwaǧ kan ad nekcem mliḥ di ṛṛuḥ, nettceɛɛal lmusiqa-nni xas akken mačči d aseǧǧel ifazen. Meɛna d acu i d-itteffɣen seg-s? D lferḥ, d leḥrara. Yerna ma tebɣam ad amnen yimdanen ayen swayes i tettamnem, yiwen gar ttawilat ifazen i wakken ad txedmem ayagi d leḥrara. Ma yella ffɣent-ak-d telfiɣin neɣ ticelbaḍ, dɣa tufiḍ-asent ddwa, yerna ẓriɣ belli yella ddwa. Nekk werǧin i yi-d-ffɣent tcelbaḍ. Ad tferḥeḍ mliḥ yerna ad tebɣuḍ ad tiniḍ i yal yiwen yesɛan ticelbaḍ dakken yella ddwa. Yettwenfk-awen-d ddwa ɣlayen mliḥ kter n ddwa n tcelbaḍ. Tesɛam ddwa n ddnub. Mačči d lmeɛqul ma yella ur tefriḥeḍ ara neɣ ur tenniḍ ara i lɣaci fell-as. Meɛna win i d-ittaken leḥrara-agi, d Ṛṛuḥ Iqedsen. Mmektit-d tiseddarin-nni i d-nefreq nekk akked Ruth di tazwara. Illu n usirem ad ken-iččar d lferḥ akked lehna di liman, i wakken ad tfeggḍem d asirem s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Acu ɣ-yettarran nettfeggiḍ d asirem? D tazmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Acḥal gar-awen i yettfeggiḍen d asirem s tidet? Bla ma tǧawbem-iyi-d. Acḥal gar-awen i iferḥen s Yasuɛ Lmasiḥ? Acḥal gar-awen i iceɛlen ur tezmirem ara ad tsusmem? Akkagi i ilaq ad nili. Akkagi i ilaq ad nili. Yerna lemqadra-agi akked tdeyyanit i yeččuren d lhiba ulac akk d acu i tt-icerken akked Lɛehd Ajdid. Ad wen-d-fkeɣ kra n yimedyaten akka cwiya. Ad nkemmel ihi. Tura, llan sin n wudmawen n weɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen di Lɛehd Ajdid. Amezwaru srid seg yigenni. Iɣelli-d qbala ɣef yimdanen, akka i d-yella deg wass wis 50, akked uxxam n Cornelius daɣen. Udem wis sin, d tarusi n ifassen. Yerna ayagi yettwaweṣṣef-d di tlata n tamiwin, di Lecɣal ixef 8, tiseddarin 14 alammi d 19. Lecɣal ixef 8, tiseddarin 14 alammi d 19, ayagi yeḍra-d di Samarya. Mi slan yimceggɛen yellan di Yarucalim belli Samarya testeṛḥeb s wawal n Yillu, ceggɛen-asen Buṭrus akked Yuḥenna. Ṣubben ɣer Samarya, dɣa ẓẓullen fell-asen i wakken ad sen-d-ittunefk Ṛṛuḥ Iqedsen. Wigi slan yakan s lexbar n lxir sɣur Filibus. Umnen, yerna ttwaɣeḍsen. Ayagi iban mliḥ di tazwara n yixef-agi. Llan ttwaselken, meɛna llan werɛad i d-ṭṭfen Ṛṛuḥ Iqedsen. Meɛna imceggɛen ur steqnɛen ara s wayagi. Ur steqnɛen ara s leslak i ttwaselken yimdanen-agi s wudem ifazen, bɣan kter n wayagi. Di tseddart 16, axaṭer urɛad i d-yers Ṛṛuḥ Iqedsen ula ɣef yiwen deg-sen. Walit dagi. Yenna-d belli Ṛṛuḥ d tarusi i d-yettrusu fell-asen. Ttwaɣeḍsen kan s yisem n Lmasiḥ Yasuɛ. Imiren Buṭrus akked Yuḥenna sersen ifassen-nsen fell-asen, dɣa ṭṭfen-d Ṛṛuḥ Iqedsen. Ihi dagi, Ṛṛuḥ Iqedsen yettwanefk-d s trusi n yifassen n imasiḥiyen nniḍen. Deg yixef i d-itteddun, ad teɣrem makken Cawel n Ṭarsya, win i yuɣalen d Bulus, yella dinna di temdint n Dimecq, yettwaceggeɛ ɣur-s Ḥananya ad yeẓẓal fell-as, ad isers ifassen-is fell-as i wakken ad yeḥlu yerna ad d-iṭṭef Ṛṛuḥ Iqedsen. Ihi Bulus yeṭṭef-it-id s trusi n yifassen n Ḥananya. Daɣen di Lecɣal ixef 19, d tiseddarin i d-nwala yakan di liḥala nniḍen. Bulus yella di Afasus, yufa kra n yinelmaden, makken i ten-isteqsa ma ṭṭfen-d Ṛṛuḥ Iqedsen asmi yumnen, llan ur slin ara akk belli yella Ṛṛuḥ Iqedsen. Dɣa yeẓra belli mačči d inelmaden n Lmasiḥ i llan. Bulus yufa-d belli nutni d inelmaden n Yuḥenna Aɣeṭṭas. Yenna-yasen belli ayagi yella d ṣṣwab deg ussan-nni, meɛna tura tuḥwaǧem ad tettwaɣeḍsem di liman di Lmasiḥ. Dɣa ttwaɣeḍsen deg waman, sakin yura, Bulus isers fell-asen ifassen-is, dɣa yers-d fell-asen Ṛṛuḥ Iqedsen, bdan heddren s tutlayin, yerna ttcirin-d. Yerna ǧǧet-iyi a wen-d-iniɣ, ur ḥebbset ara kan ɣer lehder s tutlayin, ayagi ifaz. Meɛna acuɣer ur tettkemmilem ara ɣer uciri? Illu ur yettasem ara. Netta ad ken-yeǧǧ ad tɛacem ayagi. Tura, d acu-ten yiswiyen n weɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen? Iswi amezwaru n tidet, d akken ad d-neṭṭef tazmert i iɛeddan i ugama sɣur Yillu. Yerna atan wamek i t-id-yenna Yasuɛ di Lecɣal ixef amezwaru, taseddart 8. Lecɣal 1:8. Yasuɛ yella qrib ad ten-yeǧǧ, yerna d tagi i d lḥaǧa taneggarut i sen-yenna. Yerna d taneggarut s tidet. Wigi d imeslayen ineggura i yettwaseǧlen n Yasuɛ di lqaɛa. Yenna-d: "Meɛna ad wen-d-tettunefk yiwet n tezmert, mi ara d-iṣubb Ṛṛuḥ Iqedsen fell-awen." Awal-agi tazmert di tyunanit d dunamis, i yellan d aẓar n wawal dynamite s tefransist. Yerna s la dynamite i d-xeddmen lbumbat. Yerna ttwalim belli, makken i d-iṣubb Ṛṛuḥ Iqedsen, yella-d uṭerḍeq. Aṭas n yemdanen i d-iqqaren belli d ḥeggu n Lmasiḥ si gar lmeytin i sen-d-ifkan tazmert, meɛna ayagi ur iṣeḥḥa ara. Axaṭer Yasuɛ yeḥya-d si gar lmeytin 50 n wussan uqbel, yerna ula d yiwen ur yesli s wannect-nni di Yarucalim. Meɛna makken i d-yusa Ṛṛuḥ Iqedsen, Yarucalim irkul tesla yis di kra n sswayeɛ kan. D tagi i d la dynamite, tfehmem? Yella-d uṭerḍeq am lbumba. Kra n yemdanen ur ḥemmlen ara aṭerḍeq, axaṭer ttaggaden. Ihi, ma yella d Ṛṛuḥ Iqedsen, nekk ad d-iniɣ aneft-as ad iṭerḍeq. Ǧǧet-t ad yexdem ayen i s-yehwan. Di tudert-iw merra, leɛmer i xdimeɣ lḥaǧa ur iqebbel leɛqel, meɛna ma d Illu i yebɣan ad tt-xedmeɣ, nekk ad tt-xedmeɣ s lferḥ. Meɛna werǧin i d-isuter ad xedmeɣ ayagi. Ihi tura, d acu i d-ṭṭfen? D tazmert i wakken ad ilin d inagan. Meɛna ad wen-d-tettunefk yiwet n tezmert mi ara d-iṣubb Ṛṛuḥ Iqedsen fell-awen, ad tilim d inagan-iw. Twalam? Tabrat n Linǧil tɛedda i ugama. Linǧil mačči d aseǧǧel n tedyanin tigmawanin, meɛna d lḥaǧa i iɛeddan i ugama. Yasuɛ yemmut, yettwamḍel, sakin yeḥya-d yerna yuli s igenni. Ayagi iɛedda i ugama. Yerna iwakken ad tiliḍ d inigi i tedyant i iɛeddan i ugama, tuḥwaǧeḍ tazmert i iɛeddan i ugama. Tussna n Ṛebbi telha, meɛna mačči d ayagi kan i tuḥwaǧeḍ. Tuḥwaǧeḍ ad k-d-tettunefk tezmert. Yerna imdanen ɛeqlen lumuṛ. Tikwal imednuben ɛeqlen lumuṛ xir n imasiḥiyen, yerna ẓran mi ara d-tas lḥaǧa s tezmert i iɛeddan i ugama s tidet, yerna ad ḥessen. Ufiɣ-d ayagi deg waṭas n yidelsan yemxalafen. Imednuben zemren ad ɛeqlen tilin n tezmert i iɛeddan i ugama, yerna txeddem deg-sen lḥaǧa. Tjebbed-d ddehn-nsen, d ayagi i d-yenna Yasuɛ: "Ad wen-d-tettunefk yiwet n tezmert, sakin ad tilim d inagan-iw." Sakin deg Iṛumaniyen 15, tiseddarin 18 akked 19, Bulus yettmeslay-d ɣef leqdic-is netta, yenna-d: "Axaṭer ur zmireɣ ara ad d-hedreɣ ɣef kra ur yexdim ara yis-i Lmasiḥ, iwakken ad d-yawi leǧnas ɣer ṭṭaɛa ama s wawal ama s lefɛayel, s tezmert n limarat akked leɛǧayeb, s tezmert n Ṛṛuḥ n Yillu." Ihi Bulus ad d-iqqar leḥwayeǧ i yuklalen ad d-hedreɣ fell-asent di leqdic-iw, d tid-nni i yexdem Ṛṛuḥ Iqedsen. Nekk ur d-beddareɣ ara akk ayen nniḍen. Yenna-d belli Ṛṛuḥ Iqedsen, s tezmert i iɛeddan i ugama, s limarat akked leɛǧayeb, yewwi-d at leǧnas, wid ur nelli ara d udayen, wid uwumi ur yettwabeccer ara, ɣer ṭṭaɛa. Nekk mɛamaleɣ akked wat leǧnas deg waṭas n tmura. Daymen ttxemmimeɣ ɣef 5-nni n yiseggasen i sɛeddaɣ deg usamar n Tefriqt. Lliɣ d anemhal n yiwet n tesdawit ideg qqaren iselmaden n Tefriqt, yerna di lweqt-nni iswi n yal Afriqi d akken ad iɣer. Akkagi nekk ttmudduɣ-asen yiwet n lḥaǧa i bɣan mliḥ. Dɣa ttasen-d ɣer tesdawit am inelmaden, yerna ttemɛawanen mliḥ, ttaɣen awal mliḥ, axaṭer bɣan mliḥ d akken ad ɣren. Ayen akk i sen-neqqar nekni s wid yettbecciren, xeddmen-t. Cfiɣ yiwen wass, sawleɣ-d i yinelmaden akk ad d-nnejmaɛen, nniɣ-asen: "Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tanemmirt, kunwi tettaɣem awal mliḥ, tettemɛawanem mliḥ. Ayen akk i wen-d-neqqar ad t-txedmem, txeddmem-t, axaṭer tebɣam d akken ad teɣrem." Nniɣ-d daɣen, deg uqerray n waṭas gar-awen, yella yiwen n usteqsi mebla tiririt, dɣa jebdeɣ-d ddehn-nsen. Nniɣ-asen ur zmireɣ ad wen-d-rreɣ ɣef usteqsi-agi, akkagi jebdeɣ-d ddehn-nsen s tidet. Nniɣ-asen asteqsi-agi d wagi: ɛni s tidet taktabt iqedsen d taktabt n Yifriqiyen, d taktabt i nezmer ad namen, neɣ d ddyana kan n icebḥanen ur teṣliḥ ara i Yifriqiyen, yerna d ayagi swaswa i sen-qqaren yimḍebbren-nsen? Sakin nniɣ-asen: "Smeḥset-iyi-d, werǧin ad teẓrem tiririt ɣef usteqsi-agi alamma tjerrbem-d tazmert n Yillu i iɛeddan i ugama di tudert-nwen. Mi ara tt-id-tjerrbem, ad teḥṣum belli ayagi ur d-yusi ara si Marikan neɣ si Briṭanya, meɛna seg igenwan." Sakin ǧǧiɣ-ten, kemmleɣ srusuyeɣ zdat-sen awal n Yillu, meɛna ẓẓulleɣ aṭas. Kra n wagguren mbeɛd, imar-d Ṛṛuḥ Iqedsen ɣef inelmaden-nni s wudem i iɛeddan i ugama yerna s waṭas n tnaya, yal anelmad di tesdawit-nni yettwaɣḍes di Ṛṛuḥ Iqedsen. Uqbel ayagi, nella nezga nettdeggir-iten ɣer tẓallit. Seg imiren d asawen, yewɛer ad ten-tḥebseḍ ur ttẓallan ara, sɛeddayen azgen n yiḍ di texxamin-nsen ttẓallan. Axaṭer ṭṭfen-d ṭṭabeɛ-nni i iɛeddan i ugama, tazmert i iɛeddan i ugama, i d-yusan seg igenni. Imbeccren-nni icebḥanen yellan yid-i, llan sɛan tamuɣli-agi. Surfet-iyi ma nniɣ-d ayagi, meɛna d tidet. Qqaren tzemreḍ ad terfdeḍ Ifriqiyen annect-agi kan, meɛna ur zmiren ad kemmlen kter. Ur mjadaleɣ ara yid-sen, sɛeddaɣ lweqt-iw akked Ifriqiyen-nni kan. Meɛna mi akken i d-iṣubb Ṛṛuḥ Iqedsen, teẓram acu d-yeḍran? Imbeccren-nni usan-d ad walin ayenni. Imiren rran-d s lexber belli Ifriqiyen zemren ad alin akter. Ihi, tagi d tteswira kan. Ilmeẓyen-nni, irgazen akked tlawin, uḥwaǧen ad jerrben s yiman-nsen lḥaǧa i iɛeddan i ugama. Ur ḥwaǧen ara kan ad slen i yiwet akka n tebrat i d-yusan yewwi-tt-id yiwen uberrani. Sakin, di kra-nni n wagguren i d-itteddun, di tlemmast n yinelmaden-nni, amur ameqqran deg-sen ur lḥiqen ara 25 n sna, nwala tesɛa-nni akk n tukciwin n Ṛṛuḥ Iqedsen xeddment deg-sen. Di tidet, nwala daɣen sin n lmeytin uɣalen-d ɣer tudert. Llan wid i yi-d-iqqaren: "Ɛni s tidet twalaḍ ayagi?" Qqareɣ-asen: "Ih, s tidet walaɣ ayagi, meɛna ur keččmeɣ ara di ttfaṣil axaṭer ur nesɛi ara lweqt." Meɛna amnet-iyi, mi ara d-ḥyun lmeytin ɣer tudert, imdanen ttɣimin yerna smeḥsisen-d. Yasuɛ yenna i yinelmaden-is: "Mi ara truḥem, beccret tagelda n yigenwan, seḥlut imuḍan, seḥyut-d lmeytin, suffɣet leǧnun, ṣeffit iberṣiyen." Melmi i ibeddel Yasuɛ lḥaǧa dagi? Werǧin. Nniɣ i wudayen-nni ukud i nettidir, nekkni ur nelli ara d udayen am nekk, ilaq s tidet ad wen-d-nessuter ssmaḥ imi nessutur-awen-d ad tamnem s yiwen n Linǧil ur d-nettwatbet ara s wudem i iɛeddan i ugama. Axaṭer amezruy-nwen merra di tektabt iqedsen iqqar-d belli di yal tikkelt i d-iceggeɛ Yillu tabrat s ttawil n uqeddac unfil, daymen yessedday-d yid-s ttbut i iɛeddan i ugama. D wagi i d iswi n tidet n uɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen, d akken aɣ-yawi ad nekcem ɣer umkan i iɛeddan i ugama. D wagi kan i d amkan ideg yezmer ad ittubeccer Linǧil s tidet yerna s wudem ifeɛlen. Ad nwali Iɛebṛaniyen ixef wis 2 i kra n lweqt. Iɛebṛaniyen ixef wis 2, tiseddaṛin 3 akked 4. Amek ara nemneɛ ma nferreṭ di leslak yecban wagi? Tazwara, leslak-agi ittubeccer-aɣ-d sɣur Ssid, mbeɛd ittwekked-aɣ-d sɣur wid i s-islan. Illu irufeq cchada-nsen s limarat, leɛǧayeb akked lberhanat n yal ṣṣenf, s tukciwin daɣen n Ṛṛuḥ Iqedsen akken yebɣa. Amaru n tebrat i Iɛebṛaniyen yefka-d tlata n ssebbat acuɣer i ilaq ad neṭṭef di tebrat n Linǧil. Ssebba tamezwarut d Lmasiḥ akk i ibeccren d amezwaru tabrat-agi. Ssebba tis snat, tabrat-agi tettwawekked-d sɣur inigan n Yasuɛ, ma d ssebba tis tlata, d akken Ṛṛuḥ Iqedsen yettak-d cchada i iɛeddan i ugama i tebrat-agi, s limarat, leɛǧayeb akked tukciwin n Ṛṛuḥ Iqedsen. Yerna teẓram, wid ur numin ara sɛan lḥeqq ad rǧun annect-agi si tmezdayt, yerna d ayagi ara nexdem. Nekni ur nessewṣal ara ad nidir lebɣi n Yillu akken ilaq, ma yella nettbeccir kan tabrat n wallaɣ akked kra n tseddarin. Yezmer ad ttwaselken kra, ayagi d ayen yelhan, meɛna yebɣa nnig wayagi mliḥ. Tura, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ yiwet n ssebba nniḍen ɣef tukci n Ṛṛuḥ Iqedsen, ɣef uɣḍas. Ayagi yella deg Kurantiyen tamezwarut 12. Ikurantiyen tamezwarut 12, taṣeddart 13. Zemreɣ ad d-iniɣ dakken tagi d yiwet si tseddarin akk ur nettwafhem ara maḍi di Lɛehd Ajdid s lekmal-is. Di tidet, yeɣleḍ usṭerǧem-ines, yerna yeɣleḍ usṭerǧem-ines axaṭer imsuqlen sɛan takti iɣelḍen ɣef wayen i ɣilen yenna-t-id Bulus. Nekk lemdeɣ tayunanit segmi sɛiɣ 10 snin di leɛmer-iw, yerna tḥeqqeɣ mliḥ belli ayagi i d-qqareɣ iṣeḥḥa, lemmer ur iṣeḥḥa ara, tili ur t-id-qqareɣ ara. Aḍris i sɛiɣ yerna ula d asṭerǧem nniḍen kifkif-it akk yid-s, Ikurantiyen tamezwarut 12:13. Akken ma nella nettwaɣḍes deg yiwen n ṛṛuḥ i wakken ad nuɣal d yiwet n tfekka, d Iyahudiyen neɣ d Iyunaniyen, d aklan neɣ d iḥeṛṛiyen, akken ma nella seg yiwen n ṛṛuḥ i neswa. Awal iɣelḍen di kra n usṭerǧem d s. Axaṭer tayunanit teqqar-d deg yiwen n ṛṛuḥ, i wakken ad nuɣal d yiwet n lǧessa. Yerna ulac akk tiseddarin nniḍen di Lɛehd Ajdid i d-yeqqaren belli Ṛṛuḥ Iqedsen yesseɣḍas imdanen. Imdanen ttwaɣḍasen di Ṛṛuḥ Iqedsen, meɛna Ṛṛuḥ Iqedsen ur yesseɣḍas ara. D aɛiwed n tlalit di Ṛṛuḥ Iqedsen i ɣ-d-yettawin ɣer yiwet n tfekka. Tura awal i ɣef yettekka dagi d awal yiwen. Bulus yeqqar-d dagi belli iswi n uɣḍas d akken ad d-yawi tadukli di tfekka. Deg yiwen n ṛṛuḥ i nettwaɣḍes akk i wakken ad nuɣal d yiwet n tfekka, akken ma nella seg yiwen n ṛṛuḥ i neswa, tlata tikkal i yessexdem awal-agi yiwen. Am wakken i teẓram, hedreɣ-awen-d yakan ɣef uɣḍas di akked uɣḍas ɣer. Mi ara tettwaɣeḍseḍ, tettwaɣeḍseḍ di lḥaǧa, yerna tettwaɣeḍseḍ ɣer lḥaǧa. Meɛna di snat-nni n liḥalat nniḍen, aɣḍas n Yuḥenna akked uɣḍas amasiḥi, di tidet, imdanen-nni llan yakan deg wayen akken i ɣer ttwaɣeḍsen. Di lemtel, aɣḍas-nni n Yuḥenna yella d aɣḍas n ttuba, meɛna netta ur yesseɣḍes ara imdanen-nni ur ntub ara yakan. Ihi aɣḍas n Yuḥenna ur d-igellu ara s ttuba, meɛna d licara i d-yettbegginen belli imdanen-nni tuben. Sakin yella uɣḍas amasiḥi, d aɣḍas deg waman. Nekni nettwaɣḍes ɣer Lmasiḥ. Meɛna mi ara nettwaɣḍes, nekni nella yakan di Lmasiḥ. Ma mačči akka, ur nesɛi ara lḥeqq ad nettwaɣḍes. Ihi, mi ara nettwaɣḍes deg waman, mačči d ayagi ara ɣ-yerren di Lmasiḥ. Meɛna ayagi d ṭṭabeɛ belli nekni aql-aɣ di Lmasiḥ. Kif kif dagi, deg yiwen n ṛṛuḥ i nettwaɣḍes akk ɣer yiwet n lǧessa. Mačči lmeɛna-s ur nelli ara yakan di lǧessa-agi, meɛna wagi d ṭṭabeɛ belli nekni aql-aɣ deg-s. Ihi di yal liḥala, nettwaɣḍes di, nettwaɣḍes ɣer. Di yettwehhi ɣer ttawil. Deg uɣḍas n Yuḥenna akked uɣḍas amasiḥi, ttawil d aman. Deg uɣḍas n ṛṛuḥ, ttawil d Ṛṛuḥ Iqedsen. Ayen akken i ɣer nettwaɣḍes, d ayen ideg i nella yakan, meɛna aɣḍas yettbeggin-d belli deg-s i nella. Di ttuba, di Lmasiḥ, deg yiwet n tfekka. Yerna ayen umi ilaq ad necfu, yerna tagi d yiwet si tlufa meqqren deg umezruy n tmezdayt, d akken aɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen yettunefk-d i wakken ad d-yawi tadukli di tfekka n Lmasiḥ. Meɛna ayen yesseḥzanen d akken netteddu s tnefsit, dɣa fi ɛad ad neqbel tadukli, nessexdam aɣḍas-agi i beṭṭu n tmezdayt. Ɣef wayagi, akken ma nella, ilaq ad ntub. Ihi cfut mliḥ, aɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen yettunefk-d i wakken ad ken-yerr ad d-terrem s lexbar belli kunwi d iḥricen n yiwet n tfekka. Yerna yal amasiḥi n tidet, akken yebɣu yili ṣṣenf n tmezdayt-is, neɣ lǧens-is, neɣ idles-is, d aḥric si tfekka-agi. Yella kan yiwen n Ṛṛuḥ Iqedsen, tella kan yiwet n tfekka. D wagi i d iswi n Yillu, meɛna ayen yesseḥzanen am aṭas n leḥwayeǧ nniḍen, Nessexṣar asexdem n yiswi n Yillu. Di lemtel, beṭṭu n tiremt n usmekti tettunefk-d i yiswi-agi, iwakken ad tesbeggen tadukli n tfekka, meɛna d acu nexdem yes? Ssebba n tnefsit-nneɣ nemsebḍa gar-aneɣ. Meɛna mačči d Illu i iɣelḍen, d nekkni i iɣelḍen. Yerna akken ma nella nettekka di leɣlaḍ-agi. Les non-pentecôtistes, imi kkaten aṭas deg wiyaḍ, akked les pentecôtistes imi ttzuxxun aṭas. Nekk aql-iyi d apentekutist acḥal ayagi, neqqar daymen belli nekkni neṭṭef-d kullec. Meɛna mi ara muqleɣ ɣer kra, ttwaliɣ belli drus i d-neṭṭef. Cfiɣ lliɣ deg yiwet n tmezdayt taxemsinit di Danmark. Tella dinna yiwet n taǧǧalt meqqret di leɛmer, nettat d tameɣbunt yerna tehlek. Tenna-d s tutlayt n Danmark, nekkni neṭṭef-d kullec. Mbeɛd muqleɣ ɣur-s dɣa nniɣ deg yiman-iw ma yella d annect-agi i d kullec, ihi ixuṣ. Meɛna teẓram belli ayagi ijerreḥ aṭas n yemdanen. Nekkni s les pentecôtistes nɣil neṭṭef-d kullec, nɣil neṭṭef-d Linǧil s lekmal-is. Meɛna ur nesɛi ara akteṛ n wayen i nesɛa. Nezmer ad nettwaɣḍes yerna nehdeṛ s tutlayin, yerna mazal-aɣ nebɛed mliḥ si lkil n Yillu. Ayagi mačči d ṭṭmana belli tennekmalem. Ayagi mačči d ṭṭabeɛ n unekmal, meɛna yettɛawan-aɣ i wakken ad nnekmal. Aṭas n les pentecôtistes ttxemmimen akkagi. Ad d-qqareɣ ayagi axaṭer d ayen i ssneɣ mliḥ. Tettwaselkeḍ, tɛawdeḍ talalit, tettwaɣḍseḍ deg waman, ad thedreḍ s tutlayin, dɣa aql-ik tleḥqeḍ. Ala, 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 aql-ik akken kan tebdiḍ. Ayagi mačči d iswi, meɛna d tazwara n ubrid. Ma tettwaliḍ abrid am wakken d iswi, ur tettaẓeḍ ara akk ɣer zdat. Kunwi yellan d les pentecôtistes, meyyzet mliḥ ɣef wayagi. Ma kečč yellan dagi d apentekutist, nekk ḥemmleɣ-ten, d nutni i yi-d-ibeccren i wakken ad ttwaselkeɣ. I waṭas n yiseggasen nekk ɣileɣ belli sɛan lḥeqq di kullec. Sakin ufiɣ-d belli ula d nutni sɛan ḍɛafat-nsen. Meɛna cfut mliḥ, iswi n weɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen d akken ad d-yawi tadukli gar imasiḥiyen. Tura, tella temsalt nniḍen i ɣef ilaq ad d-mmeslayeɣ, d aɛebbar s llebsa. Nekk ttwaliɣ belli amur ameqqran n imasiḥiyen ttidiren ayen iwumi semmaɣ tudert i iɣelqen. Ur llin ara d ilelliyen i wakken ad d-ɛebbren ɣef wayen i d-yerra Yillu deg-sen, axaṭer tella lemqadra-nni taddeyanit. Ilaq ad tmeslayeḍ s ṣṣut xfifen, ur ilaq ara ad tferḥeḍ s leḥrara, ilaq ad tṣeggmeḍ amek tettɣamaḍ, ad tbeddeḍ, ad tekkreḍ, ad teqqimeḍ, ad teknuḍ tagecrart, mbeɛd ad truḥeḍ. D lesnin nekk ttidireɣ akka, ihi ur d-qqaret ara mačči akka i tella. Mačči akk akkagi i tga tmasiḥit n Lɛehd Ajdid. Mačči akk akkagi i ɛacen yemdanen di Tektabt Iqedsen. Nutni ferḥen s leḥrara. Ad teɣreḍ ihellilen n Dawed, ad tafeḍ belli isuɣ, yettru, iselxes usu-ines s imeṭṭi. Yella d argaz iwumi ǧehden iḥulfan. Ula d Yasuɛ iɛeggeḍ, yettru, iɛebber-d ɣef iḥulfan-is. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli nekk ssneɣ mliḥ idles-agi axaṭer ttwaṛebbaɣ-d di lɛaddat n uɣerbaz aqdim n Briṭanya. Ma yella tessnem Briṭanya, nekk ɣriɣ di Eton akked Cambridge. Lliɣ ttdafaɛeɣ ɣef umenkud. Meɛna, yiwen yiḍ Illu isɣeḍs-iyi di Ṛṛuḥ Iqedsen, lliɣ ur ẓriɣ ara d acu-t, ur ruḥeɣ ara ar tmezdayt, ayagi yeḍra-d di lkazirna n lɛesker. Ula ɣer tmezdayt, ur ẓriɣ ara belli ilaq ad truḥeḍ i wakken ad tettwaselkeḍ neɣ ad tettwaɣeḍseḍ di Ṛṛuḥ. Nekk ṭṭfeɣ-ten-id di sin di lkazirna n lɛesker di ttnaṣfa n yiḍ. Meɛna, makken i bdiɣ ttruḥuɣ ɣer tmezdayt, ufiɣ-d belli imdanen ur ttaǧǧan ara amkan i Yillu. Nekk mačči d amdan bu iḥulfan iǧehden, yerna wid i yi-ssnen ẓran ayagi. Meɛna ugur d akken nerra takmamt i iḥulfan-nneɣ, ur ɣ-d-tettunefk ara tlelli ad d-nsuffeɣ ayen i yexdem Yillu deg-neɣ. Ass n lḥedd tameddit ad d-mmeslayeɣ ɣef lɛibada, ma dagi ara tilim, ad d-mmeslayeɣ kter ɣef wayagi. Meɛna, leɛbada mačči kan d lmenṭeq n kra n imeslayen, meɛna d addud n lǧetta. D akken ad teknuḍ, ad teɣliḍ ɣer lqaɛa, ad tewteḍ afus. D tagi d tteswira n leɛbada yellan di Tektabt Iqedsen. Nekni nebɛed mliḥ ɣef lqis n Tektabt Iqedsen, yerna ssebba meqqren i ɣ-yerran akka nekni s les Anglo-Saxons, neɣ ay akken nebɣu nella, d akken ur d-nettbeggin ara ayen i d-yerra Ṛṛuḥ Iqedsen deg-neɣ. Meɛna nerra-yas takmamt i Ṛṛuḥ Iqedsen yerna nessexsi-t. Nessemɣar ccan-nneɣ, nugad ad d-nessufeɣ iḥulfan-nneɣ yerna nefṛeḥ s leḥrara. Nekk mačči d amdan itteddun mliḥ s iḥulfan, Meɛna umneɣ s uḍuɛu i Ṛṛuḥ Iqedsen. Umneɣ s ubeggen n wayen i d-yerra Ṛṛuḥ Iqedsen deg-i. Tura ad wen-d-fkeɣ ismawen n kra n yemdanen, axaṭer ilaq ad nkemmel. Wigi d kra seg wid i d-yemlalen Illu. Abṛaham. Iban-as-d Umeɣlal. D acu i yexdem Abṛaham? Yeɣli ɣef wudem-is. Acḥal gar-awen ara ixedmen akkagi? Kra gar-awen zemren. Ttcmumuḥeɣ mi ara sleɣ i imasiḥiyen cennun qqaren: "Fket-as taɛeṣṣabt n ugellid, rret-tt d ssid ɣef kullec. Ǧǧet lmalayekkat ad s-seǧden." Iɛeggalen n tmezdayt ad d-inin: "Lmalayek zemren ad seǧden, meɛna nekni xaṭi. Ala, ala, ala. Nekni meqqer ccan-nneɣ, ur nxeddem ara ayagi." Sakin, yella ugdud n wat Isṛayil. Makken i yeqbel Yillu asfel-nsen s tmes i iɛeddan i ugama, yura belli akken ma llan ɣlin ɣef wudmawen-nsen yerna ɛeggḍen. Yerna teẓram, Taktabt Iqedsen teqqar-d: "Yyaw ad niẓẓif si lferḥ." Uẓẓafen mačči d ccna s ṣṣut ɛlayen. Mačči tameddit-agi ara d-mmeslayeɣ ɣef wayagi, yezmer lḥal ass n lḥedd tameddit. Meɛna uẓẓafen d uẓẓafen. Ẓriɣ belli aṭas gar-awen ttruḥun ad ferǧen ddabex uḍar. Izmer lḥal tsetḥam bla ma trefdem-d ifassen-nwen, meɛna nekk ẓriɣ belli tettruḥum. D acu i txeddmem mi ara d-tawi iswi terbaɛt-nwen? Ha? Tettenkarem yerna tettiẓifem? Acuɣer? Axaṭer tferḥem. Tessufuɣem-d lferḥ-nwen ɣef ddabex. Acuɣer ur txeddmem akkagi ula ɣef Yasuɛ? Akked Ṛṛuḥ Iqedsen. Sakin yella Yacuɛa. Imuger-d ameqqran n leɛsaker n Umeɣlal berra n Yariḥu, dɣa Yacuɛa yeɣli ɣef wudem-is. Amur ameqqran seg iqeddacen meqqren n Yillu di Tektabt Iqedsen ɣlin ɣef wudmawen-nsen zdat n Yillu xerṣum yiwet n tikkelt. Ameɣlal yenna-yas: "Kkes arkasen seg iḍarren-ik, axaṭer amkan-nni ideg tbeddeḍ d imqeddes." Yella wasmi d-tɛeddam di liḥala yecban tagi? Ayagi yeḍra-yaɣ-d. Ɛamayen ɣer deffir, Illu yeččur-d s tiltin-ines yiwen unejmuɛ di Yarucalim. Dɣa akkagi, mebla timenna, bdan yemdanen-nni ttekksen isebbaḍen-nsen di tsusmi, axaṭer ẓran belli llan deg umkan imqeddes. Lmuqeddmin. Makken i d-teɣli tmes n Yillu, mi d-tusa tilin akked lɛaḍima n Yillu ɣer ufakan, yura belli ɣlin ɣef wudmawen-nsen, ur zmiren ara ad bedden. Nekk ḥemmleɣ ad ɣreɣ taktabt n Irmiya, axaṭer netta d nnbi ittwaqadaren. D netta i yuran aḥric meqqren si Tira Iqedsen, bɣiɣ ad d-iniɣ belli yura akter n wiyaḍ. Irmiya 23, taṣeddart 9. Teqqar-d ayagi. Ɣef lanbeyya, yeɛni lanbeyya n lekdeb, ul-iw yejreḥ. Leɛḍam-iw merra ttergigint, aql-i am win isekṛen, aql-i am win yemlek ccrab ɣef ddemma n Umeɣlal akked lehdur-is iqedsen. Tagi d tasedmirt n Irmiya ɣef leqdasa n Umeɣlal. Yenna-d: "Leɛḍam-iw merra ttergigint." Ulamek ara rgigin yiɣsan-ik ma ur tergigi ara lǧessa-inek. Yenna-d: "Aql-i am usekran ɣef ddemma n leqdasa n Umeɣlal." Yella wasmi i tḥulfam i leqdasa n Umeɣlal s wudem i iḥerken ula d lǧessat-nwen? Amur ameqqran gar-aneɣ ttidiren s tubbiyin kan. Imceggɛen, deg wass wis 50, Ṛṛuḥ Iqedsen iṣubb-d, dɣa qqimen kan akken ur ḥerken ara. Ala, d anemgal-is i xedmen, meɛna xedmen lumuṛ yessewhamen i yeffɣen i tdeyyanit, akken ma llan bdan heddren s tutlayin ur ssinen ara uqbel. Ẓram d acu d-nnan fell-asen wid ur numin ara? Sekren. Yella wasmi d-nnan fell-ak akkagi, mi ara d-teffɣeḍ si tmezdayt? Yuḥenna amceggeɛ iwala Yasuɛ Lmasiḥ deg uweḥḥi, dɣa yeɣli ɣer iḍarren-is am lmegget. Tella-d tezmert i d-yeɣlin fell-as. Ur ttmeslayeɣ ara ɣef wiyaḍ-agi, axaṭer bɣiɣ ad nruḥ ɣer wayen yesɛan azal kter deg wayagi, axaṭer ur yi-d-yeqqim ara lweqt am di yal tikkelt. Sebɛa n ccuruṭ i tuṭṭfa, ad ten-id-iniɣ kan s lemɣawla. Ccerṭ amezwaru d ttuba. Lecɣal 2:38, tubet yerna ttwaɣeḍṣet. Ccerṭ wis sin d aɣḍas. Ttwaɣeḍṣet dɣa teṭṭfem Ṛṛuḥ Iqedsen. Ccerṭ wis tlata, sɛut fad. Yasuɛ yenna-d: "Win yeffuden ad d-iruḥ ɣur-i ad isew." Ccerṭ wis ṛebɛa, ilaq ad d-tasem ɣer Yasuɛ. Yella kan yiwen i yesseɣḍasen di Ṛṛuḥ Iqedsen. Ma tebɣam ad tettwaɣeḍsem, ilaq ad d-tasem ɣer win yesseɣḍasen. Ccerṭ wis xemsa d asuter. Yasuɛ yenna-d: "Ihi ma yella kunwi yellan d imcumen tessnem ad tefkem ayen yelhan i warraw-nwen, amek Baba-twen n igenwan ur d-ittak ara Ṛṛuḥ Iqedsen i wid ara s-t-issutren?" Aṭas n imasiḥiyen i d-iqqaren: "Ma yebɣa Yillu ad sɛuɣ Ṛṛuḥ Iqedsen, ihi ad yi-t-id-yefk, mebla ma ssutreɣ-t." Meɛna Yasuɛ yenna-d: "Ilaq ad tessutrem." Yenna-d: "Baba-twen n igenwan ad d-yefk Ṛṛuḥ Iqedsen i wid ara s-t-issutren." Sakin ilaq ad d-teṭṭfem. Yerna tuṭṭfa n Ṛṛuḥ Iqedsen tecba tissit n waman. Lḥaǧa taneggarut, yerna d tagi akk i iweɛren ar kra n yemdanen, ilaq ad s-tḥekmem di lmefṣel-nni-nwen ur nettaɣ ara awal. Win akken iɣef ur tezmirem ad s-tḥekmem, d iles. Mi ara yetḥekkem Ṛṛuḥ Iqedsen deg yiles-ik d ttbut n Yillu, belli yusa-d i wakken ad yetḥekkem. Yerna teẓram, di tektabt iqedsen iles yettwasemma lɛaḍima-inu. Ayagi ur d-ittban ara di tsuqilin merra. Meɛna deg Uhellil 16, Dawed yenna-d: "Ul-iw yefṛeḥ, tarwiḥt-iw tezha." Buṭrus iɛawed-d i wayagi di Lecɣal 2:26, yenna-d: "Ul-iw yeččur d lferḥ, imi-w icennu, iles-ik d lɛaḍima-inek." Teẓram ayagi yakan? Teẓram acuɣer? Teẓram acuɣer i wen-d-yettunefk yiles? I yiwen kan n yiswi meqqren: ad tɛeḍmem Illu. Yerna yal asexdem n yiles ur nettɛeḍim ara Illu d asexṣer. Meɛna mi ara d-yas Ṛṛuḥ Iqedsen yerna ad itḥekkem deg yiles-inek, ayen akk ara d-tiniḍ neɣ ara txedmeḍ ad iɛeḍem Illu. Dɣa d tikkelt tamezwarut ara tesxedmeḍ s tidet iles-ik i yiswi-nni iɣef i k-d-yefka Yillu iles deg yimi-k. Yelha, tura aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n usefhem-agi-inu mecṭuḥen, yerna mebla ccek, llan kra gar-awen i yeffuden. Ssarameɣ d akken llan wid iffuden. Ma ulac, ayagi yesseḥzan. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ s sshala kan, amek i tzemrem ad d-teṭṭfem tarmit-agi dagi tameddit-agi. Bɣiɣ ad d-ɣreɣ lehdur n Yasuɛ di Yuḥenna 7. Yenna-d: "Win ifuden, ad d-iruḥ ɣur-i ad isew. Win yumnen yis-i, d isaffen n waman n tudert ara d-ittfeggiḍen seg-s, akken i t-id-nnant tira." D isaffen n waman n tudert. Yenna-d ayagi ɣef Ṛṛuḥ Iqedsen ara d-ittunefken i wid yumnen yis, yuɣ lḥal mazal ur d-ittunefk ara Ṛṛuḥ Iqedsen. Axaṭer mazal ur yettwaɛuzz ara Yasuɛ, ur yezmir ara ad d-ittunefk alamma yettwaɛuzz Yasuɛ. Meɛna mi akken i yuli ɣer tama tayeffust n Ubabat, yesmar-d Ṛṛuḥ Iqedsen. Tura, wigi d ccuruṭ-nni fessusen. Llan ccuruṭ nniḍen i ilaqen, yezmer ur ten-tesnekmaleḍ ara. Yezmer lḥal ur tettwaɣeḍseḍ ara, yezmer ur tessutreḍ ara. Lliɣ ur ttwaɣeḍseɣ ara yerna ur ẓriɣ acemma ɣef uɣḍas. Ur ssutreɣ ara, meɛna Illu yeččur-iyi s Ṛṛuḥ-is Iqedsen. Lliɣ ḥusseɣ s yiwet n lḥaǧa deg uɛebbuḍ-iw, yerna ẓriɣ belli d aɛebbuḍ-iw. Nniɣ: "D acu-t wayagi?" Dɣa usan-d imeslayen s aqerru-w: "Meslay s tutlayin nniḍen." Nniɣ: "D acu i d-idexlen ayagi ɣer umeslay s tutlayin nniḍen?" Sakin nniɣ i Yillu s ṣṣut ɛlayen di texxamt tilemt: "Ma yella tebɣiḍ ad meslayeɣ, aql-iyi wejdeɣ." Dɣa lḥaǧa-agi tuli-d, tɛedda-d seg idmaren-iw, sakin seg ugerjum-iw, dɣa ibda yettembiwil yiles-iw, ur zmireɣ ara ad tḥekmeɣ deg-s. Dɣa ufiɣ-d iman-iw bdiɣ ttmeslayeɣ s tutlayt icuban ɣer tcinwat. Nekk ur ssutreɣ acemma, yerna ur ttwaɣeḍseɣ ara. Amnet-iyi, armi d umbeɛd i ttwaɣeḍseɣ deg waman. Meɛna llan kra n ccuruṭ i yellan d lsas. Yasuɛ yenna-d: "Win ifuden, ad d-iruḥ ɣur-i, ad isew." Sakin, d isaffen n waman n tudert ara d-ittfeggiḍen seg-s. D abeddel yesteɛǧiben ad d-taseḍ d amdan ifuden, sakin ad d-ttfeggiḍen seg-k isaffen n waman. D acu i ixeddmen ayagi? D aɣḍas di Ṛṛuḥ Iqedsen. D acu i ilaqen fell-ak ad txedmeḍ? D ayen isehlen. Ilaq kan ad d-taseḍ ɣer Yasuɛ. Yella kan yiwen i yesseɣḍasen, as-d ɣur-s i wakken ad k-isseɣḍes. Ilaq ad tesweḍ. Dɣa ideyyaniyen dagi seɛɛun aɣbel. D ayen isehlen. Werǧin ad tesweḍ ma yeɣleq yimi-k. Ur tezmireḍ ara daɣen ad tettwaɣeḍseḍ di Ṛṛuḥ ma yeɣleq yimi-k. Ad tesweḍ mi ara teldiḍ imi-k, yerna ad terreḍ deg-s lḥaǧa. Mačči d aman ara terreḍ deg-s, meɛna d tazmert n Yillu i iɛeddan i ugama. Teẓram, ad wen-d-iniɣ, werǧin i walaɣ yiwen yexdem akkagi ur d-iṭṭif ara. Ur cfiɣ ara, meɛna walaɣ azal n 3000 n yemdanen ttwaɣeḍsen di Ṛṛuḥ ɣef tikkelt. Meɛna swan. Yerna mbeɛd mi swan, yella-d ufeggeḍ, tecfam, d ayen i yeččuren ul i d-yetteffɣen seg yimi. Dɣa dagi i ilaq ad tesɛum liman. Axaṭer mačči d Ṛṛuḥ Iqedsen ara ihedṛen deg umkan-nwen. Ilaq ad thedṛem mi ara wen-d-yefk Ṛṛuḥ Iqedsen imeslayen. Wagi d asurif n liman. Mebla liman d lmuḥal ad yeɛǧeb yiwen i Yillu. Tura nekk wejdeɣ i wakken ad awiɣ yal yiwen deg-wen dagi, deg yiwet n tẓallit isehlen dagi tameddit-agi, ma yella tebɣam ad d-tɛacem lḥaǧa-agi i ifazen i iɛeddan i ugama. Ur wen-d-nessutur ara ad teǧǧem tamezdayt-nwen ad truḥem ɣer tayeḍ, mačči d annect-agi i nettnadi. Meɛna ad wen-d-neqqar kan belli tuḥwaǧem ayen akken i yuḥwaǧen yimceggɛen akked tmezdayt tamezwarut. Ihi, ma yella tebɣam ad d-taẓem ɣer zdat, i wakken ad ken-awiɣ di tẓallit, nekk wejdeɣ. Mebla ma nɛeṭṭel kter. Ma tenniḍ-iyi-d, a gma Prince, nekkini aql-iyi ffudeɣ. Yerna bɣiɣ ad ttwaɣeḍseɣ. Ihi bedd kan anda telliḍ, lḥu-d ɣer zdat-agi, dɣa nekk ad ken-awiɣ di tẓallit. D ayen ifazen mliḥ mliḥ. Ur ẓriɣ ara ma yella win izemren ad yessewxer kra seg ukersi-agi, tzemreḍ? Ayagi d ayen ifazen s tidet. Aẓet-d ɣer zdat, axaṭer llan waṭas n yemdanen i d-ileḥḥun deffir-nwen. Ayagi ifaz mliḥ mliḥ, neɣ ala? Kunwi i yettwaɣeḍsen yakan, ma ulac uɣilif, ẓẓallet ɣef yemdanen-agi, ẓẓallet fell-i daɣen. Rnut aẓet-d ciṭ ɣer zdat, ur ttagadet ara, nekk ur ttkerriceɣ ara. Ma yella ur tezmirem ara ad d-tawḍem ɣer zdat-agi, nekk ur ẓriɣ ara belli ad ilin wanect-agi n lɣaci i yeffuden, d lḥaǧa ifazen mliḥ mliḥ. Ayagi ad d-yawi abeddel meqqren di la Nouvelle-Zélande. Anwa i yeẓran d acu ara d-yeḍrun ma yella tettwaɣeḍsem akk di Ṛṛuḥ Iqedsen? Amin, nekk aql-iyi ttṛaǧuɣ axaṭer mazal aṭas i d-ileḥḥun. Nekk werǧin rǧiɣ belli ad d-kkren wanect-agi n lɣaci. D lḥaǧa i yessefraḥen. Iɛǧeb-iyi lḥal mliḥ mliḥ. Teẓram, lɣaci ttwalin les presbytériens weɛren mliḥ, meɛna di tidet ur wɛiren ara irkelli. Teẓram d acu teqqar cchada n liman n les presbytériens? Lwaǧeb akk meqqren n umdan d akken ad iɛḍem Illu yerna ad yefreḥ yis i lebda. Acḥal gar-awen i iferḥen s Yillu? Illu yebɣa ad yili d lferḥ-nwen, yerna yettɛawan-aɣ i wakken ad nefreḥ yis. Ayagi ad wen-d-yefk lefhama tajdiṭ ɣef lferḥ n Yillu. Ḥesset-iyi-d, kunwi ur d-tusim ara ɣer Derek Prince, mačči d nekk i yesseɣḍasen. Kunwi tusam-d ɣer Yasuɛ. Ad wen-d-fkeɣ yiwet n tẓallit i isehlen swayes i tzemrem ad tefkem tudert-nwen i Yasuɛ, am wid yebɣan ad ttwaɣeḍsen. Ad d-tasem ɣur-s, ad tessutrem, sakin ad teswem. Dagi i tettarra ddiyana lumuṛ weɛren, axaṭer dagi ad txedmem lḥaǧa isehlen i d-ittbanen ur temɛin ara. Ilaq ad teldim imawen-nwen, dɣa ad tebdum ad teswem si Ṛṛuḥ Iqedsen. Mačči d aman, meɛna d Ṛṛuḥ n Yillu ara teswem. I kra n yemdanen, ayagi iḍerru-d s lemɣawla, tajɣimt-nni tamecṭuḥt ara teddmem ad tuɣal d asif, dɣa ad yebdu ad d-ittfeggiḍ seg-k, deg imi-k. Amek i d-itteffeɣ wayagi? D ayen i yeččuren ul i d-itteffɣen seg imi. Yerna mi ara d-yemmeslay yimi-k seg wul-ik, ul-ik ad d-yettfeggiḍ. Ur tezmireḍ ara ad twaliḍ ɣer wul-ik, ur teẓẓareḍ ara melmi ara yeččar. Meɛna mi ara teslem i ufeggeḍ-nni, ad teẓrem belli yeččur, axaṭer ma yella ur yeččur ara, ur d-ittfeggiḍ ara. Ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, mbeɛd ad ken-awiɣ di tẓallit. Err tamuɣli-inek ɣer Yillu weḥd-s, ur ttmuqul ara wid i k-d-izzin xas ma yella ttneggizen di lferḥ. Ur ttaǧǧa ara ayagi ad k-iqelleq. Yak nemsefham belli abeggen n lferḥ mačči d ddnub. Cfut ɣef usurif-agi yesɛan azal. Ad teswem, mbeɛd kra n lweqt, ad tebdum ad thedrem s liman. Ma yella d mmi-s n Yillu i telliḍ, yerna nekk bɣiɣ ad rekzeɣ ɣef wayagi, ma tessutreḍ-as aɣrum, netta werǧin ad k-d-yefk aẓru. Ma tessutreḍ-as Ṛṛuḥ Iqedsen, d Ṛṛuḥ Iqedsen ara d-teṭṭfeḍ. Tura ad ken-awiɣ di tẓallit swayes ara d-tasem ɣer Yasuɛ. Ad ken-awiɣ ad d-tqirrim s liman-nwen di Yasuɛ am umsellek-nwen. Xaṭer ma mazal ur tettwasellkeḍ ara, tzemreḍ ad tettwasellkeḍ tura mi ara tẓalleḍ. Sakin, ad tizmireḍ ad d-teṭṭfeḍ Ṛṛuḥ Iqedsen. Mi ara d-tinim amin, ɣer taggara n tẓallit-agi, ur ttkemmilet ara taẓallit. Ur tettaṭṭafem ara Ṛṛuḥ Iqedsen s tẓallit, meɛna ad t-id-teṭṭfem s tissit. Aṭas deg-wen i yebdan taẓallit yakan, axaṭer mi ara theddreḍ s tutlayt-ik ur tezmireḍ ara ad thedreḍ tutlayt nniḍen. Ilaq ad tḥebsem ameslay s tneglizit, yerna ad tebdum ad temmeslayem tutlayt tajdiṭ. Tura ad ken-awiɣ di tẓallit-agi, meɛna cfut belli mačči nekk iwumi ad tẓallem. Ad wen-d-fkeɣ kan imeslayen swayes ara d-tasem ɣer Yasuɛ. Mi ara d-tinim amin, d acu nniḍen ara txedmem? Ad tebdum ad teswem, akka? Surfet-iyi, meɛna ad neǧǧ isteqsiyen ar taggara. Axaṭer ma nebda s yisteqsiyen si tura, ur nettfak ara. Tteklet ɣef Umeɣlal i wakken ad d-yerr ɣef yisteqsiyen-nwen. Akka? Ihi ad nebdu tura, ma tebɣam ad d-tinim imeslayen-agi deffir-i. A Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, umneɣ belli d kečč i d Mmi-s n Yillu, yerna d kečč kan i d abrid ɣer Yillu. Belli temmuteḍ ɣef umidag ɣef ddnubat-iw, yerna teḥyiḍ si gar lmeytin. Nekk ad d-qirreɣ s yal ddnub i xedmeɣ, yerna ttekleɣ fell-ak i wakken ad yi-tsemḥeḍ, yerna ad yi-tessirdeḍ s idammen-ik ɣlayen. Yerna ad k-iniɣ tanemmirt ɣef wayagi. Tura a Ssid Yasuɛ, aql-i usiɣ-d ɣur-k, imi kečč d win ara yi-sɣeḍsen di Ṛṛuḥ Iqedsen. Aql-iyi ad k-d-ldiɣ ul-iw, yerna ad bduɣ ad sweɣ si Ṛṛuḥ-ik i tebdiḍ yakan tesmareḍ-t-id fell-i. Ad t-id-iniɣ tikkelt nniḍen, ad bduɣ ad sweɣ si Ṛṛuḥ-ik i tebdiḍ yakan tesmareḍ-t-id fell-i. Yerna ttekleɣ fell-ak a Sidi, i wakken ad feggḍeɣ s Ṛṛuḥ-ik. S liman ad k-d-iniɣ tanemmirt ɣef wayagi tura, s yisem n Yasuɛ. Amin. Tura bdut swet. Akka ih, ur d-ttmuqulet ara ɣur-i, mačči d nekk i yesseɣḍasen. Ihi, eǧǧ i yiles-ik, bdu mmeslay. Ur tuḥwaǧeḍ ara ad tsuɣeḍ, meɛna hedṛet amek ara teslem i yiman-nwen. Aṭas gar-awen bdan heddṛen yakan. Fket-as kan ciṭ n ṣṣut. Urra kashara mama mashurra bakashi, riba sokurra mashinda lashai, uya kirra mashakara basukushinda labashai, urra mashiki rabai. Aṭas gar-awen bdan heddṛen yakan. Win akken yesɛan isteqsiyen, yebda iheddeṛ yakan s tutlayin. Mliḥ! Urra makasurri balabalashin. Tura yaw ad nefṛeḥ s Umeɣlal i kra n lweqt. Ttut uguren-nwen, ttut isteqsiyen-nwen, ǧǧet i yiman-nwen ad tkecmem di Ṛṛuḥ, eǧǧ iman-ik i Umeɣlal di lewqat-agi. Tanemmirt-ik a Yasuɛ, tanemmirt-ik a Yasuɛ, tanemmirt-ik a Yasuɛ. Akka ih, ma tessufɣeḍ-d lferḥ-ik, nekni ad k-id-nefhem. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Yasuɛ. Tura aql-iken la tettmeslayem akked Umeɣlal srid. Ṛṛuḥ Iqedsen yellan deg-wen la yettmeslay srid akked Umeɣlal. Tura, awal-nwen ur yeḥwaǧ ara ad d-iɛeddi si leɛqel-nwen iḍeyqen. Ṛṛuḥ-ik yesɛa tilelli i wakken ad yemmeslay srid akked Yillu. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Yasuɛ, tanemmirt-ik, ulac deg-s, ur tqelliq ara. Tanemmirt-ik a Yasuɛ. Riba sokurra mashinda lashai, uya kirra mashakara basukushinda labashai. Yelha, haliluya, tanemmirt-ik a Sidi. Tanemmirt-ik a Yasuɛ. Amin. Taktabt Iqedsen teqqar-d, ala Illu ur yettak ara afus deg uḥeqqi, ad d-yerr taḍsa deg imi-k, ad izreɛ deg-k tiẓẓifin n lferḥ. Yelha mliḥ a weltma, ula d nekki ɛaceɣ-d ayagi, d ayen ifazen. Amin. Urra mama masurra bala bala bala. Tura, i kunwi akk i yettmeslayen yakan s tutlayin, iyyaw ad nbeddet akken ma nella yerna ad neɛbed Ameɣlal s tutlayin nniḍen. Ulac tanglizit, s tutlayin nniḍen kan. Iyyaw ad neččaret amkan-agi s lɛibada n Yillu. Urra kababa surri mala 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 surri bala bala shikindolo ramala bashiki ramada sindalo ri bala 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 siki rabai. A Ssid Yasuɛ, a Ssid Yasuɛ, aql-aɣ ad k-neɛbed. Aql-aɣ ad k-neɛbed a Yasuɛ. D kečč i d Ssid-nneɣ, i d amsellek-nneɣ, i d Illu-nneɣ. D kečč kan ara neɛbed. Urra kababa surri mala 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 surri bala bala shikindolo ramala bashiki ramada sindalo ri bala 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 siki rabai. Seqḍeɣ. Amnet-iyi seqḍeɣ. Nekk ɛaceɣ-d yakan ayagi, ulac akk ayen i t-icuban. Ma tebɣam ad teḍsem, ḍset. Ayagi wafqent s Tira Iqedsen. Ala Illu ur yettak ara afus deg uḥeqqi, ad d-yerr taḍsa deg imi-k, ad d-izreɛ deg-k tiẓẓifin n lferḥ. Tanemmirt-ik a Yasuɛ. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Ttut ccan-nwen i kra n lweqt. Ferḥet. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Haliluya. Tanemmirt-ik a Yasuɛ. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Tura Yasuɛ, Yasuɛ ur d-yenni ara belli ad tili d tamda n waman, meɛna yenna-d d isaffen. Ihi kemmlet, ǧǧet-tt ad ifeggeḍ. Ur ḥebbset ara iman-nwen. Ilit d ilelliyen s tidet tameddit-agi. Ḥṣut dakken tɛebdem Ameɣlal s tutlayin nniḍen. Ur tteffɣet ara seg umkan-agi kunwi mazal tcuktem. Rima masuku shirra mama mamai. Rima makasurri mala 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 shirra malai. Rikinda la mama sukurra mashiki. Riba sukurra mamay la sindalay. Amin. Yyaw ad neččaret amkan-agi s leḥmadi i Yasuɛ tameddit-agi. Yyaw ad nessali tuɣac-nneɣ i wakken ad t-neḥmed yerna ad t-ncekkeṛ. Tanemmirt-ik a Yasuɛ, tanemmirt-ik a Ssid, d kečč kan i yuklalen. Izimer yemmezlen yuklal, yuklal izimer. A s-yettunefk lǧehd, tazmert, ccan, lɛaḍima akked lḥemd. Haliluya! Nḥemmel-ik a Ssid Yasuɛ. Ur nessetḥa ara ad k-d-nini belli nḥemmel-ik. Nḥemmel-ik axaṭer d kečč i ɣ-iḥemmlen d amezwaru. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt a Sidi. Tanemmirt a Sidi. Tanemmirt-ik ɣef wayen akk i txedmeḍ tameddit-agi. Nebɣa ad k-nefk tamanegt akk, ccekran akk. Axaṭer ayagi d kečč kan i t-ixedmen. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Tura, i wakken ad netḥeqqeq belli teṭṭfem-t-id, bɣiɣ yal yiwen deg-wen i iheddren s tutlayin ad yehder tikkelt nniḍen. Akken kan ara teslem i yiman-nwen. Cfut belli i Umeɣlal iwumi theddrem, mačči nekkini. I wakken mi ara teffɣem ad tetḥeqqem belli thedrem s tutlayin ur tessinem ara. Urramama suramana. Urramama suramana. Cfut, ma d aɣrum i tessutrem, mačči d aẓru i awen-d-ittunefken. Amin, ferḥet s wayen akka i wen-d-ifk Umeɣlal. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Yasuɛ. Tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt-ik a Sidi, tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt-ik a Yasuɛ. Ihi, ad nekfu anejmuɛ-agi tura, tzemrem ad teqqimem ma tebɣam. Azekka ad d-nemmeslay ɣef trusi n ifassen. D aḥric i d-itteddun n isekkuden n lsas. Ihi Ṛebbi ad ken-ibarek, ruḥet di ṭṭmana. Mi ara truḥem ad teṭṭsem, kemmlet lehḍer s tutlayin.